Үтүө күнүнэн, мин аатым Тимур Петров. Сыл ахсын алтынньы бэһис күнүгэр Учуутал күнүн үөрэн-көтөн, долгуйан туран бэлиэтиибит. Бу күн ананар кинилэргэ үгүс көлүөнэ ыччат махтала, таптала, сүгүрүйүүтэ. Онон гимназия бары үөрэнээччилэрин ааттарыттан оскуолабыт директорын Любовь Егоровнаны, убаастабыллаах учууталларбытын кэлбит профессиональнай бырааһынньыккытынан Учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит! Биир күн күллэххэ-үөрдэххэ, үйэҥ биир мүнүүтэ уһуур диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон мин учууталларбар көрдөөх ыйытыктары ыйытан кыратык сэргэхситэ түһэргэ сананным. Чэ бардыбыт. Линчик диэн ааттаах. Кыыча. Аргычок. Аанчык. Наташка диэн. Наташа дииллэр. Вася. Инга. Чупа-чупа. Атын кылгатан Сайо дииллэр. Дмитрий Гаврильевич. Анчык Банчык диэн. Люсенька. Маахыс дииллэр. Ким билэр 5 мөлүйүөн болу. Билбэтим 6-7 мөлүйүөн диэри. Аҕыс мөлүйүөн. Уонча мөлүйүөн буолар буолуо. 10 мөлүйүөн диибин да кырата. Аҕыс мөлүйүөн. 5 мөлүйүөн. Отто түөрт эҥин мөлүйүөҥҥэ буолуо. 5-6 миллион. Миллиард. Билбэтим. 2, 2 мөлүйүөн. 2 мөлүйүөн 300. Подожди, что за вопрос? 10 миллион. Аҕыс мөлүйүөн буолар ол. 10-11 миллион. Хамнас спонсор динна. Так, от часовой бихан асхаппайка. Бырааһынньыктарынан бар арыта кургуляй дылы, от үтүөтин молач. Ото дьон тонура тытык хоҕустан наһатыан этэ. Дьон көрөн холобура эргиирин, соһуйарын иин курдук диэбитим. А, спортивный соҕустук таҥнар быһылыы. В джинсах, все оверсайз и в бейсболке. Билиҥҥи кэмҥэ ола сырдыгы кэтиэм этэ. Пестрай. Спортивный соҕус стили талыам этэ дии саныыбын. Уонна бохо диэн курдук стиль. Свободный. Моднайдык. Яркайдык. Хим биир спортивный стиль. Кроссовки, толстовки. Индия курдук. Уличная мода самая удобная. Джинсы, кең оверсайз таҥас, кроссовки. Розовай, араҕас, туора били. Атын ураты соҕустук таҥнан этэ. Официальный голос. Классический. Ото ордук спортивный стиль. Виктория Бэхэм курдук таҥныам этэ. Баккы хаатыҥка телогрейка, уонна шапка-ушанка. Иш матаһыгылынан сылдьааччыбыт. Эбэтэр Юпитер. Билэппэттэн хаалан матаһыгылар ааһа, хассы, тыраахтыр дьэлбэх. Ото велосипед Үксүн хатыы. Атынан сылдьар этибит, велосипединэн эмнэнэн. Мотоцикл, тыраахтар, бөдөрүс, москвич, массыына. Атынан Трактор. Тынтай. Халат ягынан Жигули. Билбэтим. Жигуликтэн тиийэ УАЗикка тиийэ туох этэй? Уонна папа үлэтин автобуһунан. Жигули. Минскэй мотоциклынан, тракторынан, молоковоһунан. Салаасканан соһуллар этим. Халлаан күөх өҥнөөх Запорожец массыынан да. Мотоциклынан, Юпитер. Вот. Мало бая түһэн баран Жигули, ол контент Ноах, Тойота. Биэс минүүтэ курдук буолу. Аҕыйахта мүнүүтэ буолан сөп. Биир икки уонна элбэх эмиэ буолуон сөп. Минут 10. От силы 5 минут. Мүнүүтэҕэ тиийбэт. Үс мүнүүтэ иннэ. Уон мүнүүтэ иһигэр точно. Алтайын час. 30 секунд. Сукка, биир сукка. Мүнүүтэ. Биир икки чаас ыйын буолар уолу. Биир икки чаас. Биир мүнүүтэ. Хап гына. Мин санаабар Максим Алексеевич быһылаах. Гаврил. Гаврил Андреевич. Максим Алексеевич ааттым. Тааттаабыттарын курдук Гаврил Андреевич буолуо. Гаврил Андреевич. Дмитрий Гаврильевич. Анна Дмитриевна. Захаров Максим Алексеевич. Захаров Максим Алексеевич, уонна Дмитрий Гаврильевич. Дмитрий Гаврильевич Өйдөөдүм вопрос. Максим Алексеевич. Онна Сергей Серафимович. Гаврил Андреевич. Анна Дмитриевна. Аргылана Харлампьевна. Дмитрий Гаврильевич. Чемборисов. Ким эмит куһаҕан дьаллык иҥин диэбит курдугу хайыан сөп буолуо. Ырыа тойук истэ, дуоһуйа, сынньана. Мэликтииллэр буотта. Үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар. Хаҥа современный үҥкүүнү үҥкүүлүүллэр. Тарааһы бары гыналлар буллаады. Ыллыыллар уонна үҥкүүлүүллэр. Үҥкүүлүүллэр. Ыллыыллар даҕаны, үҥкүүлүүллэр даҕаны биһиэннэрэ. По краешкам сидят и телефоны смотрят. Все. Ростун күлүллэр. Тохтолоһоҕото. Выступайдыыллар, ыллыыллар. Үҥкүүлүүллэр. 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 Көстөлүнэ туруораччыбыт. Теремок. Ото ырыта-ырыта көрө олоруохтарын сөп. Үҥкүүлүүллэр. Ыллыыллар, туойаллар. Тону хайыахтары, ладушка, ладушкалар аллар.